Кемис күхүн өссө бир чагалкай күнэ доктор баргытын уруйдуубу тайхалыбыт эге тетим сахаражытыгар жере күнүскүм 2 частак быха эфирге холбоннугут бүгүн бастакы блокка үлелибин берини ытаачы туяра Андреева онна биге быха эфирге режиссёрдар быт Ольга Степанова Михаил Эверстав бу сүрбе минуте устата хегенекте бирге болокпут сөп жере бүгүн биге бу берибит бастакы түмөгөн ылжыттарын эге Анамын билиннере бейн ол курдук биге тапталлах кым кагыппыт сурналыстара бүгүн биге студия бит ылжыттара Татьяна Захарова онна Фёдор Архлеев үтөкүннен нахач үгөй күхүн болла диалог олус ухун сыпсылас каламы тату бу күндерге хөрүтүере боло онна бу истечер бидже мантан күхүн кыхын эге бу туманнах декади тымны кихелерге кетехилях кым кахыккытын тутаңыт астына дохуя агыккыт онан же бу бэгахэнги күнтенди алтынни иккис күнүттен он иккис күнүгер жери кым нород кахытыгар же сурутуу сагаланна баалыста Татьяна бутугунан сырда тистечер битигер эгеттон бу хуртаачаргытыгар өрүү тохара утаруунардак болагыт белектек болагыт же баалыста сырда быйыл онда туок уратылар баалары отто билүү студионнор сессияттан сессия олороллор тен бар буллагана биги сурналыстар хурутуттан хурутууга ылга ките хурутуу табыт ол биги катул кадыйбат үгэспит он хама эппеттех бу биги агачылар бүтүн кытта теңге алтыыбыт түмүгө көстер тендилете болор булади ол курдук күндү доготтор бу алтынни икки күнүттен он күнүстата улаты алтынни он икки күнүн кабан туран чипчитиле хурутуу ыдархе бу чипчитиле хурутуу бут уркуттан уратылах ол уратыта түгүйдир боллакка өйдүргүп болу бастан биги кырадак битне би бастан агалырбыдыр үз зона дээн баарыте хыына растаарыте онтон биги халаячыбыт мария христофорова турортутунан икки туок зона араксыбыта онтон аны быйылгаттан ол батар эйилки хыл бастыкаңарыттан бир зона ыныталохтонно хеп улатаэн ырак жаңыга да олор тунтаарга нюрбага да олор барыта бу кийин улустары кытары тең ыынага хурутагат улаата ыына чапчаан берде да же онун жикти туок барта ыыны үддүү турар коммунальный өңө краска ыыната үддүр онтон кым кыыт урутута чапчаан тагаста ол хуутугар хепче холобура кыхыл тылынан кырбат курдук эттекпине былырын бу отуртагыдлы икки зоналар тыынча агыс мөхөк тюрдонү солковай тогуна аскачын төлүүлере онтон келер икки сыл бастакы аңаарыгар бака бары тыынча беш мөхөк 95 солковой 16 харчы онон же икки зона колорор кыра кырымчык докуоттаак ырак улуустар же туттумактахын бу каанда белетенбетек төттөрдүн ыыны үддү турдагана бу жикти баайты ката бу ыыны түхөн бердихе антон билен турар почтаттан тиреди почтаттан ылы он адреске тиерди ыыналара арастар только улахана уак тыынча беш мөхөктө 15 солковой ити адрескар же жаакка ругаллар оттон бээн келен ылар буллакына тыынча беш мөхөк 5 солковой отто тыы жону бараксата чечие салгын сиитаария почталартан баран ылаларын ордорор жоннор эмие баалар аны отто бу кым кыыппытыгарере тахаарыга хурутуу болбат билен турар үлэхи жоңго кинилер олокторун жахактарын үлелерин камнастарын хырдатар байдам хурналга онна уутуран альманахпытыгар күрүлгенге эмие сурутуу болар сыыналарын бу кыыппытыгар тахаарын турабыт байдам хурнал икки хурналлар быт иккига бирдите таксалар байдам сыыната 9 мөхөк сүрбө 3 солковой отто күрүлген уусуран хурнал агыс мөхөк хеттуон 5 аны тахынан олгорбу түгөс быхытынан кыымы 101 деген хурутуубут бар же онна булана бухырыга тох жоннор бара агачыларын көрдүлөр хеп хороктор бу тиражкы түхеригин үлагат кайдагы игин жен ыйталахалар итиңинан баран арасыы тахаарыыларыгар хорок эригиендерге олок уркаттан үлелээбит кең тахаарыылар ити электронный биле хуруюу көмөтүнөн сабылдан ээн хаалылар жолдоин болу бу москва курдук кураттан бияка таксан келдилер она жеэге бу республикага муңутур элбех тираштак кыыттаага биккит анан бийини кытыарың ден
Оно ол тоха хайы дейден. Белгілілі хайық болан, сөбілен түәрісі дебет. Ол түмігер болана, күмі онна, однако жизнден нұчалы тылынан. Арасы яқағыта, саға қағытын көрдігер. Юнилайн бечет. Юнилайн компания. Ол қолабыра, оны күмі онна бұ, однако жизнден иккейге бейді тақсар қағыт нұчалы тылынан. Маны сұрытуыда тұстуғынан барар. Ол күнан баран ағатшылар бұд бігеқі бұ күмі онна бұ, однако жизн құрып бұд квитанселерін ұттақтарына. Беги олгор бутугенен бириште хоруту түмүгүн таарап. Эти икки нучалык агыт тасурат. Антон быйыл доктор бияка үрүлө хоругойда күтүү сылбыт билетер эхмит. Сетим медиа хол боктор үттен бүтө сүйүт бөтөгүлүк сылатуулар. Анын сеттерин биги редакция бүтүлө хеттере халаячылар бут быгарстан баран сүйүт бэлла хүбүлөйгө жомутугар күннөгө олоққа жахакка үлөгө камнаска туттулар. Сүрбе сыналақ біреге оңнытуғын деп барды бұд. Жол сүрбе жоллақ кеге кем болары әхе бәғытталанылар болақ қатшы қанды бұд неман? Ол беге күнлері кеме бірі бағаран ден бол батақ. Беге ағачылар бұд бары білелер қайда қол бұғылақтық барарын. Оны квитанциялары келер. Урут поштаттан бартын барыларын ұлар еті бітеп. Білген болағына персональный данны кестелен әден соқуын үлелер. Оның кем бағалақ Эре ол ыытар квитанциятын. Ол квитанциятын ыларын беге бұ ыытар латырайыны ыытар көмметігер. Этәлілерчі әйеқа қолабыра 10 тұғынча кейхұрутачылақтын. Отша білі нөмедер бітін бәләтәнде қылтама бұлыр ғылы кумақыға әрие біт. Әпті. Онна болана қанның ол нөмер кемеқа тіксәрін беге түхәнді баттап баппын. Мен бәмел бәқтік ол ыппыт боламыны білебін. Оны ол іспейек поштулі әтекелер, спонсор тілітті біткелер, халаячылар біткелер. Онна қырачан оғылары ыңырамыд, ол оғылары илейлерінен жаталанылар. Оның ғайын тіреңе болар бәбі тәкеде, оның өтчөбітші, жабығырыға қанна барар ебері істен. Оны сұнтардыр, сұнтар декі бардын, ұсалданлар, ұсалдан жәйті көрдің бір жәбәлі әбіт. Оның әте ұқсабытша қай ол ұсқа барар әбіт етен. Бір іске тұр, қатшыға кен жәбәлі әбіт. Оның тұр бұд бар жағаңа білеміт, ол ағатшы бұдың күтірі тәбістенге құлабыра үйір әбіт көтөбіт Сұрытатшыларға әйге аны бәлі қуынағатты. Наға чүгі әйті қырачан кеге мәнік сепке ұқтағыджар алғыстара де. Өссі болған әйті көрбөтчілер бәлі түлпөнерін нөмірі барыме қыра кенегелері әйті. Барса бәлі бұғытынан ұрық құхыларға берілі әжіптірі бұйыл болған әйге ме бәлі қтәққет. Бәлік тәк бұд ұлтығынатын сағынан көпсейті үйімде. Күм қағыт ағатшыларға қаспейді ғұрып бұд ағатшыттығар, поштынан ғұрып бұд ағатшыттығар бәлік ұғынар. Үтігі ұлықтының үгәске көбіл үйді. Үтігі көбіл үйді. Бұ қолауыр күннәғі серту малғыстар ден бұ ағаяқы үрлері ғылағыта оңғалуыта. Оннаманна болғаны хүнненен бұ қағыт үрін редактора Иван Гаврилев, онна депетер секретар Альберт Капрынов үлелі әбіттері. Мұманна болғаны бұ тоқ бар алғыстар, әлбәқтір бұ алғыстары барыларын кенілер түмен біле ұрқытан тұттылар хейре тұмын алғыстары түмен бәткілғастық. Жоңға бұ маңы көрділер даңы өтігірді күйінінен әдүлдерін құрдық. Оңғылдан кел оңғылы ұты. Онтан бұл ғырын болғана бұ журналистка Саргалана Бағынанова айылғалақ жондуына алтыған денеме күрі форматта кенеге әме жоғыз кенеге оңғылы ұта. Манна болға бұл қайы пытығар таққа бұд бәші әттәмет айылғалақ жомбуд нұр өтемчеттері отығыттар көрбетчілер. Бәчәттәмет бұға тардығылар, қыра бұға тардығылар, онында біле ағатшыларға, бұға кебәсті әлілерге туақ болан жән телепөндері, бұл сотовай телефонларын немендері бар. Телефонлары бар. Онында болағана, бұл үкі түгінші үйірбе бір ғыл бастықан ағарғар ұрыпұттар, ұрыпұттарға бұл әтен оқсы ұтмаға ден бар бұта. Әтің оқсы ұтмаған болағына бұ редакция өр жоннары бәлірі ойырға тақсан мағы көрдің ұйбан ұққан әмен ғыджіс бұта білдер көстер бейет. Кені бұ туықтан маңы келлерін алға туыққа ұлаққан әбейме туыққа алғатан әрбән нарылан, онтан редакция егер бұ бар оларан өлілен, бұндық шлифовқа тыға, бұ бәчәт үйретен бар өлілен, ұйтаған бар бұта.
Там был тох волонтер, так было кастахаллага теме был тох барантура. Мандарус тога без характера раскал билете барантура. Кине была на бу мандарус идеи, на эти киллери, на атанан, он на кине и быт материалы нан, да, балтан бюлюлугу на атрибутуга Николай Степанова, наркогатерного галута. Он алканеттен бу баяга таксан мандарус бет алгабыта. Он булана быйыл буллагына эми ити курдук. Бу да хыригатыр ити үтүгө алган бу тикти генче хүрбөт өтөл бастыкан арга жоттар буттарга эми мандарус оңорбут. Бу серкен сәһәмме түдүк хибит бөлү хөк бүт мандарус бет оңорбут алгабыт диега урна карыс кал билете. Отаман нагаратын болуктах манна диега урулар колор магнитнан сыгырыллар колор те аныгы кемир дебилнен оңдук. Карыс кал билете токта. Алттан карыс кал. Алттан ага. Онтон мен бу отурда аспут пятницага мандарус билген бет манна бир сөйдөрө ишни устроев мандарус бет манна эмтене хеджер коракка. Онно кинини кататар тапсын алдыран нен бу карыскал белелерин тугунан кепсеп бит ал кепсетивин кин рактан хагалан бу очос таскайларга булыр гөндөр рухидраттан хагалан оюлараттан хагалан кепсебите кин боллагана бастакы токтора бола күн оюта онда бу бу без каракта карыскал оюта кин маны болан кин булыр гы бастакы булыр гы кирес формата дир булыр гы кирес он там антанатын кирестер мандык кирестер көрүнгөр өскө биттер дир она бу болан бие хакаларга мандык каалан калбы бигет билигин тутта хаджабыт он там болан урук комук атана муктарга улак булыр гы малларга халларга мен көрөбүн дир она болан кини кине боллана мана бу уже биле агачылар бетке биле кабарар гороңор бута жеп тонда кине боллана биле агачылар худур гуту кылындандар ден тон улу гуту некторон каналдар потому что биле вербальный он вербальный хок билелер ден баллар де кола кола би тыл не тербет онда боло көрдү бит таң хараз өйдүр бит ол хем бола көрдү бит хараз өйдүр бит кине ол худур гуту гор бут худур гуту кананор бут оно болан эти таркамыта без каракта карыс калып өтө билген баланы хаваннык токтор эти таңаштар келген бар балалар ди кете хаджалар анан мандарустун кепсетиген отчогуна аныгыз күнөмерге аныгыз күнөмерге бул келе чеппелиге таксыяктаг көп жети курдук эхиги мандарус бейт оңорон алгабыт жыяга урунар карыс кал дейти бит да жыяга урунар карыс кал дейникс магниттаг карыс кал болот Наха чуга иди. Сөөп дети курдук оттон эхиги ити этиң түспүт махаттан оңолубут ити эме карыскал боллага тити быстак баянна операцияга жыбыт уулаттарга эме тийбит эбит дебет да. Тиен улус күндүтүк саныллар эбит Мария Емельянова тиен бааны биле ордубуттугун комуямыды жан туттап бербиппит. Муну бараксаттар улуктуу эстерин сүрөктөрүн дагы уруктай жабыт тийлер эбит түрөбү дойдуларын биле карыскала деген опсайынан кии ыалакан балагыйняга туура үддүкү күлүстерге түрөбүт ие айылгатыгар итегаиде күүрөр эп аны бул биги укымнар бу мээне оңорукар деген оңорор туокпут бул батах кайра өттүнөн жомудур эрге битигер көмөлөспүт өй санаа өттүнөн күүс негир эппик кийден ити турулахабыт онотон хуруппут кыым эппитин курдук эти касбиди кыым хуруппут агачыбытыгер тиэга Аха, онна боллагана упсайынан кии карыскаллаак күүстээк санаалаак боллагана тулу түттөн ии айылката кинени араңа чыгыр деген өйдө билүү өйрө тутабыт татьяна энбээң тыысерин ологон хардатар сурналыскынди то тыа жонугар тох тен этиэң этей бүгүн бу эфирге келбитче же тыа жону барактаттарды бээм төрдүм уухум тыэриттигер бийикпин ыябыттөрү делгээйим буллади ол ин упсайынан да этер буллакка тыэригер билигин боосай тыылаак толок кемер олок кыржыга даганы жоройдар хаалан үлелии аяты тахажаллар кайта курду кини уустуктан иңнибекке чагайбакка бу бүлүгер айылга күн жолук суута да ардакпыт болун калаамыт болун онтон ханааларын көтөгөнмекке колобра көтөгөн түхөрбекке кимне аркаты бээбитин өрө көтөгүй курдук туруктаг ололордун кайдара исиспитин хороор уядыен она киен туттанылабын хеп онна буллагана колобра түхөк ылларынан бихиги жиң талааннаак илий үлөтин чепчетер рационализатордары саңаны килдерачилери көрдүүбүт те биякка кас чеппирайы жорой бир жагыда болор хеп ону бу түгенинен туганан мен этиякпин багарабын кас бидди бөхүлекке нэхилиекке ураты жарыктаак жогурдаак тыкаэсуатан жарыктанар да араас
ыылы сөйлүй итер жоннор баалар аны олтугунан бияка 4212 0 номерге эриен берергит оннат кобра мигинин ыраңы төлөпөн туз кемитин бербеппи түннөр эрие деген товарстар бар болалар ол ен 4212 0 кенен эриендер ол геройдерине тектен деп мен тукуулар начальниктарын бөлөгөр бу каста мете хотор хотор дейбикке дылы бу жоройдер гытын үрдө улайт үлэгылыгар хатар эге жоңутун контакттарын ыдын дейбинде тогор агаяк бидилянере алаячы тарантун хакы я буне эге би токтакарчыны көрдөбеппит би эни хырдатык бутун багарып жоңутун ден аха анын Урку курдук көлө бардың даны көлү үрдүгөр алардың даны не улус нехеле кыры бөлөктөргө барбып бүттен тийбеппит. Онто бликалардан улустардан хыжар бүт үгөспитин хим бир токтоп баппыт. Арай камсык кемгер ыбылы кайтарам тымбы барбыт. Жол ханаатын нехелени турурсут нестебекке кайдар куранак сыяныл баппыт. Ол гынан баранытан биле Кухан еще идях тебе терега тюлю пюнинен даган селехен кихе кахалыннана батса вьетигет да джону хитнерин сепебит. Сөбдер аны бу кахапыдыгар суруттары кайдақ барары. Урут біле аспыка кәләхәт жаргатыгар куяр кодынан хұрттары қоғып, әбетер мобилінай баанынан төлі қоғып, ден әтәтші кетті. Білген ететтер туға біт олары барында? Білген бұл анаттан ұрыққылу ол ғыр бүтігенен поштыларға хим бір тұту болар. Онаттан бейгі хұрттачылар біт құлабыра үгістері бағайыр өткілері дейкі. Аста ақшанлары олай куяр код күнеген өйді оқсыбаттар. Онаттан Телепионеры да барысты егін көрдіп болар. Олеген болғаны худыр бұдық телепион нөмірі бере біт. Ол нөмір біт ола құлар ибат. Ағыз 9-6-10 ағыз, сүйіз бе 10, 6-10 сәтті 15 нөмірге әриелер. Оны бігі бірделі әқпі Диана, Клепандина оларар, оны наға жүгендік сақалы тылынан бұхаран берер. Оны төлі бірі мобиліне бағынан ұталар. Өтіме ғана бар әді хамай судыр күніма. Поштаға бар, анығы кейқа біреме бұд жаға дей, о баран ұшыраттығын тұраған. Бұ мобиліне керейдің, мобиліне ғыттан ұттың. Оны эти мобильные банты хиддерегер бигиннер кеңник турдал туттар болбуттар. Биле банкомат деген хок булады. Ага, үчөй себестек боллуктарына батта. Тутатына же олорнор хурттарыктан деп болмады. 12 12 күндерегер олок туттумактаһын. Эти чапсатыйла хуруту денди, онто ол кенеттен. Ото хем бир гында да ары дүндөн бер болар булады. Бу кемгер туттумактаһын хурута хатылар. Аны мен кобра бу агам састак күндере болла, онно хур болуктактар онна боготору же доктор арасыя онна республика ээлерин күнөкелерди онна же тугу хибекки биребин хибекки жөрбөтүн хибекки жөрбөтүк билен турар шугай бого тутаркада ал кунамаран хоторуга менен өлөр ол оннугар бу сакалы макалы тыллах төрөбүт тыл унан таккар той бутсонунда кыгыты беле хуннактарына эти жоннор жукутааттар ин бээлерин агам саастаак жоннорго арне электр баалыктар эти маялар эгин тиник турдан жоннорго таргаталлар эти олус үшүгөй колу бракас не дейли ай мен колу брак кыгым куаракка мария олорон мияка сурук кыгы туруп болааны бу ие бараксан бу мантын ыллаганы кыгым урупбут кыгыт экенле ден кайда курдук ииттен сырдан ылаанен келере чулкай булайды Ребит түмүктенере балтара мүнөтө курдук калбыта бит онан же кым бу үйелек үгес онна эреллек догор онан же бу иккис чыгылаттан чапсетиле хурутууга каяндаганы бага чугас жоңутугар эти курдукчи ага хаста жоңутугар белекта быхытына оннаттан самайттан бу чепераксын таксар жагаыппут кетехилек күтүүлек күн боллага ди хаста жоңго Онна биге ага хаста жомбут кагытын ха агаллар кетеһеллер күтеллер эдептери мелсан эреллер төрдөн төрдөн иккадына хаста тылга утатып болгондон ууран эреллер битти феде төрөп бит оглор көк олор билген тыхиддерге оглор бут доготтур нучалы аңыраллар Онны төрөтө колобра касби дит ого төрөп бүтүн маныр бу кини тугу гынары тугу агары иде кини сакатылын агар боллагана бу ого ме тардар Хөөп, же онна түмүккө Федор агачыларга туок баана алаканы. Отон түмүккө, отон бу бандар тылларынан түмүктү окун барыбын тоже таккана кихи бүкүчөмө акемге кихи бээтин көрүккөнүнө карастана жада каанданада. Ал эми болгона бу карыскал кыымы хурутуң мандар уус карыскалын белек тутуң үтүгө бийгинин бирге болуп. Сөп мактанабыт бүгүн биги студия бүтүгөр келен ылжыттаабыкытыгар келер эфирге көрсөк кадир.
Түгүннен күндү истечилер бит уонна көрөчүлөр бит тетим чагыгар иккис түхмеган сагалыбыт эфирге ытачын Юргана Батуева, режиссёрдар Михаил Эверстов уонна Ольга Степанова. Быйыл угуячы наставник сыла белетенер уоннотон күн бэгэ орто анал үрэх кыгаларын күнэ белетенен аспыта бу беле күнүнен неделе устата үгүс тирэхинер ытылынылар уоннотон бир солталах тирэхинен бу педагогтарга болун, студенттарга болун на высоте ден бертэкай фестиваль ытылына бутугунан билген биги кылдыктар бүтүн катары кепсетиэкпит. Ол курдук профессиональный үрэхтэхин сайдытын институтун итер үлэга кафедратын специлиха Алексей Павлович Данилов кылдыктыр үтүгүннэ. Уонна же быйылгы фестиваль муңутур кыйлахтарынан Николай Гаврилович Чернышевский атынан билүүтэгы профессиональный педагогический колледж муңутур кыйлах атын сүктэ анын же билүүтэгы профессиональный педагогический колледж коллектива дияка эдер кескелээх улахиттере бүгүн биги студиябыздар ылдыттыылар директорге ити чагыгар сүбэхет педагог организатор Айтал Мишилович Николаев үтүгүннен. Үтүгүннен. Уонна устудионнор театральны курхоктор салаятчыта Саяна Алексеевна Николаева үтүгүннөн. Же эгерде мактал. Улахан мактал. Онотон бу бертэка же фестиваль ытылына бастан отун терячи кибигитан Алексей Павловичтен агалыкка кастаган отун үрөк кагалар экен манна катынылар онда бир сүрүн уратына манна уячылар болбакка студиондор метеңге кыттыган катынылар. Это был баллана Бартохолбан Хюрбе, профессиональная образовательная организация КТНЛ, Бартохолбан Тыгынче, Сюсогонагыски, был фестиваль КТНЛ, были год педагога и наставника болан беги, студенты, он преподаватель, киллерен, положение киллер бипет, киллер были, они были тохтар бетен, преподаватель Оксана, но на ого Оксана были процентные соотношения ламмыт, были те с тем болорын курдук. Оксана тенгу гмпт. Ол курдук холобор. Бу Вилюйский профессиональный педколледж холобор. Сюйсет тонюль хеттах боллан, онтон хюрбе брыган студент кыттын хептен бол бутете. Олеген он курдук барлага хюрбе брыган үллеттемет. Устуджан Оксана кира нами кыттынылла. Онотон бары дагыны көхтөктүк кытындылар, онотон кыйлак бууларга же бу эпиттергер, коллектив отон үөдаккыт көттөккыт же окурдук белемненеңге туу көтөрдүгүдү обсенен төхө биремега бу обсенен фестивальге эсылгыт соркуттууга тенех. Онтон положение агрулу тун курдук 4-5 минут фестивальная программа бар болуктагата. Онна сүрүн тога жакыбый задача бут беге олонно именно арас искусство көрүнгөн холбон көдүрүктак биттенен тэ. Онуча бу турур бут жондор үйөбүт. Анастасия Афанасьевна Новгородова, уру турк этенеме ол билүү бит колледжге үлөлөлөр. Онна бу мен онна Айтал Мичилович болон үйөн үксө ылсам барамычотун 4-5 минутегер музыкальный спектакль оңурундаар бупут. Номердары турорун, ол номердарга подводка оңорун, тучубай так ол онун хатанын таксыбыт, табылыбыт, ону төйлөбүт манны кулхан саналаннага же. Онотон хем бир идеялах болуктаах боллаа же, бу турорубут хем бир тугара толкуйдаах болуктаах, ол толкуя туга тенех. Көрөчүгө. Бу спектакль бут туга ден бу быйыл учуутал он наставник целыгар ден. Он год труда дене бартон холбан ситимнен бу беге сүрүн токпут он неде тема буттен аны бу беге үйөн алырын токуйдан бу кайдак бу батчалбах көрүңү бирке холбан маны улахан спектакль курдуңара койбенден сүрүн токпут олайты. Из кохонутан эттака онун картыскалардагы да жол картыскаларын көрдүрүүгө. Из кохона тохтен болары? Из кохонутан биеха үлэхеттер
үлелерін бейіл күнеген. Учуталаға. Оны туғырдай, хамайын бастан тәлдер бейіғі проверка кәләрі хүджеребіт министерствоттан ден. Оны ол кейіне кетәхәнінен жарықтан алылар, оны ол кейіне кәләрігер тоқ бар хатылыларын, хайылыларын бардың көрдерің тақтар ден. Оны біт әгер выясняется, кем болара ол кейі. Ол кейі біт тоқ бар бұ дейістіе бары тұрын тұқары, оның маның көстен ағар ден. Оны біт әгер ол әтәр, үшін ба коллективтаға біккет, үләлігет, қамсығыт, нұрықталанақ жонлары біккеттен әтәр. Бір отчетугар сүрін герой дақыт, оның ағалар күттіғаларды үнкілілер, ұлылар денді? Оны күрдік. Аха. Сөп, отын Алексей Павлович, жүлдер сүбе қайдақ сығын алақтаны, бәйлерін тұрпы қаз бейдіға, өрек қағыда бәйденек сценарий дақытын нақтары де? Құлау бейі бұлланы, жүлдер сүбе бітін колледж культуры искусств дентинг бу искусствотан бут он агики лартан аллах батте холобар о хюрбе организация кордорат фестивале элбах полладе минутитнен даганы тоонан даганы олхен алох субъективне хагыс боларын курдук арас холобар балыгыняга бар көрүңнөрдөн каз бийди көрүңгө кихи бар ол токтартан аллах батте Антон болланы, ол жүлдір сүбе болланы, екі тұғынан сығын алатаға де. Бастықы хөрін сығылдар әден кенелер кенелер білі фестивальный программанан сан қылылар. Бұ қайдақ тұрор бұттарын, бұ постановкалары қайдағы, қас кейілі ағын, бартын ағын тұрамыд. Критерийдерін. Аха, ол тағынан жүлдір сүбе аға болланы, туспа білі нөмірдерін асан қалабыды. Хохайдары, тойуктары, имбартын тұрсызба. Национальный тұрсыздар бұтын. Олғынан баран, холобор, екі протокол тұрлар болла әдекенлер. Олығын білі, бұйыл болланын әуше жүлдір сүбе болла. Олта күрдіғ әме, білілер тұрсыз бар әді. Музыкальный үдік город білі Италия үйірмет бір Асташев Дмитриевден жүлдір сүбе бар әді. Италияның бітер біт ұрығыт. Ол күрдік онына Айталина Майтахонова бар әді. Анастасия бар әді. Әме Агеке үлі әді. Барда төт күні бұғайды, алты кейі сын алады бардын. Төт күн ұстата фестиваль ұтылында де. Сөйіп, отын құлыбыра саяна, ете төт күн ұстата әйге атын қамандылар әме көрдік көтті. Мәтті бәй атын алабы көп болу, көрбі көп болу, ұнытын орды кеннағы білеті көрдігі туғанна бұ фестивальді болуын, бұ орды үйрақ қағаларын күннергер үсі атын қандықтер әйіндерге ғырттігі. Тон, мана әтек қынады мен бұ қайысқаға үлләбдім. Білеметігім, отын кілгі соғыз білем өлейбін. Гінам баран маңнық үнергіл бір үлдікті ғымнағы мерпияте бәді ағары бейді. Оны астына көрдім. Оны отын жүлдір хөбені кітті мен сөпсі хөбін. Бастықым естіні ұлбыт Республиканский техникум интернат. Олар үнергіл жүй программалық тірді. Вот, кенілер өйден көрбіп бейді. Оны отын жүлдір хөбені кітті бі Почти что это камен биргуля так пить. Бегала концерт, ден задача лахкать бы пить блюдтен, боюсь. Оно кинелер сана лиллер, он на бегал рарнул гала концерт, номер талаганнан тангаганнан. Дарк там опыт. Эй, тетюткин устат, ага. Тох пар ол выступай дабыт, чон нару бартын көрен туран, номер дарин ланди выкуртук. Вот. Потын кем айтал бәңгі мейтендегіме көрігі де ертіған де. Оны бұ маңды құлыбыра ғаңа кейден бұ үлелі хиджар кейіға олық үшуі опыт болар болады. Бұл маңды тенге творческай дік көрі істі үлелі хиджар көт. Беге бұл саянылың үлелі хиджар көт. Оруыны бір үй болды. Бұл хиджар көт.
Бо бирый устата бирже иккис улахан мероприятие болар. Бастыкы мероприятие бол. Сити көтөрлө. Билатын саалабык. Бастыкы токпут керек биттен токпут деге. Республиканская спартакиада. Спортивных клубов тенеме. Ортуверх теркенлерге аны билүүгө болбуда. Биге мен бул үйүн Анастасия Афанасьевна Саяна болонбут. Ол. Эми ол жака манды болонбут. Терибиппит. Бул режиссерская постановочная группа ден. Турор буппут. Улахан тамнакта гаспыта стадионга 600 такка массовкалах, улахан тарахан болан аспыта. Эми открытие, закрытие оңор буппут. Ол үлебитин бу Алексей Павлович тасаналандар бу коракка меңирдилер. Эми галера концерт турарахынга деньге, ону бу төрт күн устата бейге бу улакотипекке күнэ үстү алтылы эттили концерт көрө-көрө бит. Бу бит дилен, бәйт, сөйлебит, нөмірдер битин ламбыт, колбан. Бу улахан кемектүр кемектүр концерттери бепит. Оно ал бие концертка дал бүт нөмірде бен биле болгочу мес респектем убатактар бие 40 бүтгер биле эбелебит 40 бүтгер баргалды бүт нөмірдер дал бепит. Аны кемен тух баллади хайдах сетим нир баллади бир вопсы концерт баллади. Олен биле быйыл баллана бу тухтар микс курдук аңыр бопут. Маны холобор олонко эти тух фольклорный өттүн бартын маны бирге холбон бир манны колох миксынан барар курдук колох баратурар баратурар олох тохта аны ведущийлер бит на эми үшейбайлар эте эми преподавательлер эте ведущийлер бидегер Василий Никентьевич Николаевтен бу колледж бидегер педагогик дополнительное образование ден кафедра сала заведующий болор ол бол эми бул керекке топ ведущий деңге кайбыда. Во-первых, потеряли мне те коренные мне жюрилер хайлер обид, сенулер обид, он на кей будет, он и кисытает чего бы мне то отделение преподавания учителей начальных классов тен мне сала заведующая Варламова Сахая Мироновна ден. Алан класс. Учителларын белемнен тахарыш де. Все, жолу сүйчуге, оттон бу на высоте фестиваль ден аттан быйыл ханга гытылына де, эрде атын Педвесна, педагогическая весна была живота. Антон был на аме сас полох там бу кюхне кюрбютер олимби хайдах ол кюхнере педвесна лолорох то идемит. А толку да пут аме эрбай манек талан. Ча на высоте день болла. Оламе чапчалга да байидею курдук олиген били. А потом еще где он набили, бу ром набили, манна кихитлар кеме ин тахсар манна студентнер ханга келерлер ин деви курдук оли манна тохагус стук барда, еще в эти каста он а потана тох потана, а то есть сюрин тох пот организация вот была на Министерство образования науки чапчитина на стадия, а мне он набили институт пот Терияны тывыдеті фестивалі ұруд икітінші уан алтта ғылла қадылы бар етеме еті фестиваль. Бәр әрі адынны қаттан әрете. Онтон ағайық кемі тоқтыта ғырыт тывыд. Оны бұл бұлырыңыдан ғағылған бұйылы ме уже кистаны тывыд. Ол инне боллан эми гончу деген болан аспыта. Мана эти ыры үңкү дейді бит өсі қор күрәхте хитемия бар иде. Хор амия туспа сыналамыта. Ол таһанан исе фольклорный бөлү характер билмен направление тохтамыта сыналамыта. Тою охохай чабырах. Охохай да. Охохай. Хореография направление товарыта. Он инструментальный направление. Инструментальный варты. Бу гана такна биги преподавателлер бит. Нахел бахолон коготтар баалдар бит. Хүрдэ хел бахолон коно хитти бит. Хүрдэ хел бах чабырхага хитти бит. Тойгут хитти бит. Хүрдэ ахталан нахтаны преподавательлер даны, студенттер даны нахел бахтар бит. Обили тох раскрытие талантов тебе круто получит фестиваль бы. Он не говорит, а то уркоттан колабра улан колур уркоттан ник жарк танарди лир туер была она. И тени хиге манник сына лир гитигар колабра хангалачи игин геннен туспа кроту ветеролог барта бир келимсе. Барта бир келимсе. Колабр бие бу финансово-экономический колледж директорин
эми ихти бит. Нахучшидык тоеры бит. Тоюган нырык күшеге. Оны кинелер болдана трио болан тағыстақтыр әде. Директор, устужан, оны бир преподаватель болан. Оны истен барамыт наха да таланнах директор бар. Холовыр, ага. Учутал, педагог, салаячы, олох атынлык көстер болда деп атты. Атын-атынлык. Атынлык арылла деп. Ол кыстыра, холовыр кыз, ол білі устужанка, олын қоғыт, наха туа бит. Онтон білі кинекет тутын кәне нәй тауып по. Профессиональный ханнара жарықты мүкін да дейді по. Хо, бәйім өретебін, бәйім білмінік. Джоны өтіктен істебін дейді. Ха, болан, үйс күні да төт күні бұл халын қолық бұн хөпті. Дәуі, оны, хайда болан, үйс күні бұл халын қолығын да дейді. Ти. Аха, оны қолан дейді. Күнді істейтшілер бит, көрөтшілер бит, эти курдук жоғырдақ, таланнақ, беге педагогтар бит тустарынан кепсет ол робот, онын же кепсет екітті ғарын білген қылғыз рекламаға тоқты бұл. Күнді істейтшілер бит, көрөтшілер бит, тәтім чағығар бігеқа бұ ұхуятшылар, педагогтар, оныттын үйерағы, үйлені тағынан бұ әргетчі, таланнақ, ұхуятшы, сетігілақ болар кентеменін кепсеті ол робот ол күрдің на высотеден фестиваль болан аспыта ортан ал үйерағы қағыларыны кардыларығыр, оныттын манна бұ үйле түбік бұғығар сылдженарын әті күрдің Ху, чабыргақсыд, үнкүйі түрігіт, әргетчі таланнақ сатабыллақ дәнде, онына кені бұл ұстудионларын кітарі бейге тақсан сығынаға қолыбыра күттар. Оны тұн, білетім сүйіләқ боларға әме бір ұлған қайысқа болар болла де, керені керіқсерге, оны тұн, үлелерге айырғы тұтарға ден. Аха. Бу қастағаны төт күн ұстады ұтылыны дейді, оны етіне қастағаны критерийдер. Еті бар төт үхіміқтінінен сыналынан, бүдегер бөхе қиылақ бұл бұдай өкет бүлітіға профессиональный педагогика колледж. Түхіміқтірін әдек қадыр? Бүйеке бұл Николай Гаврилович Снежевский атынан бүлітіға профессиональный педагогика колледж коллектива. Опсая алттауын үлігіт, онына төт студент болын кәлбіпет. Онына бұл бүйеге положение бар жанрдарга бардыгар кытыныбыт. Оны ол жанр түмүктер битинен болалар ден үнкүтен халы хади. Үнкүгә народный ден үнкүгә коллективный га беге бу колледж бидегер бар утум үлейттер үнкү ансамбла басты кимисе болуут. Бәйбет мен күләбит бит. Онтон спортивный бальный танец тем бар ите. Бу жанрга онна ме беге бу физика преподавателин Даяна Михайловна кытта вальстрорын күләте бит, әме баста опыт. Онна бу эстрадын күге, ол же бле физика преподавателя Даяна Михайлова, әме кыз кытыл күтүн күләме бастады. Бу күге бар тер бастады. Хәбе он тонры жанрлар керер болақ бына академическая пение ден бар иде. Онны те педагоги дополнительного образования заведующая Николай Вася әме бастады. Бұл тұқты үйіраға оқ. Өті тұқты үйіраға оқ. Именно үреттін академический пенет түгер үйіраға оқ. Преподаватель де болыр бұде. Бастады. Олау барларын сауытты. Арғи, хан арғи бұлды болар болады. Арғи бұлды болды. Бұл орты үйірақ тәйін кәлі бәбет тұқты үйірді бұдығар де болыр. Оны тағынан эстрадный үйіраға бұл әме колледж бұд әрджон вокальный ансамбула ойылған дем бар, олар емен бастатылар. Де бар көріңінен әбетті. Бар көріңінен. Көпсір, біле инструментальный әгәне. Инструментальный әгә бігеге бұл әме колледж ігінен бар. Икі студентнақ, төт преподавателлақ бұл ағаяқ береме егер өрінендер, бәлірі маңында композиция тағырынлар бұл инструментальный ден көріңге әме бастатылар. Национальный инструмент органионнар. Ола бидер көпсүрге, онны қомысқа. Онны тойыққа. Местелі спіт. Бұл тұқ бұд әтей. Әте көпсүр бүт, көпсүрі салайар Татьяна Бугуева ден бар. Ол әмей местелісті. Сөп, жәчуі, әте күрдіға.
Ага, көддөрү, чөй көддөрү, бастын көддөрү деген болар болады. Билген биге истәчивит кетеген олар кейне, аға сепилге тахарабыт. Алло, дарабо. Дарабо, дарабын. Үтөй көнінен. Ара, сиен журналистын сөйіңін келеңі Ермолай әшкілебін жәмін. Ага, дарабо. Ага, тачылла хуыры көддік, білділер журналиі, эсер Федор Рахалеев көддік, білділер журналиі, 15 минутенне қатчақтатығыд, онтан бұ білген, улахан сүзі талағынан хуя ашылары болланы, ол 30 минутен қатчақтатығыд. Тоғманлық үлі сатарыйды емін мен, бұл сақатили бейлініттен, тұрыттан үйтекін бағарабын. Оны бағарысты тіреддің әрі, қом қанабын. Аха, сөп тирирдиях бит, отто биги улебит камытынан хубукурдук бастыкы түхмекка кын народ кагата тахсар, онто никис түхмекка букурдук ухуячылар, педагогтар тахсықтақтар ден ник буланнаға дебит, онан отто кепсети битин салғы бит. Аха, сөп ичи курдук түхмектарынен оттон бастын кыйлақтар атра аттана, маны тахынан өссө канник орто анал үйрәк кыхалар, эхе қолар бүліттен келлақытте, бихи Қабу, сақабыт сергер түрден? Түрден үсі өрақ теректі тавар. Аха. Қолы бар бүліттен, үйе бүліттен, сұнтарттан, чурапчеттан, кәлбіттер әте, ұсалданлар бағалар әте. Қолы бар, менейдер онлайн көрбіп бүйт. Білі тоқ ұрақ тем кәлбәліктер әте. Оны білі бәлереме видео, ұстан запис, оңырон. Доктор, концертный зал, концерты кордер битрете, он имеет корбит, бартенс, а бартенс сын лаупет. Вот. Он был на нижних бесях там баллар, это транспортный техникум нар. Курдук Юрбе, организация Калян Кыттан, Биалерин Таланнарын, Ариян, Кордерен, Опыт Атастахан, он жүллер сүбе бәйтен білмін қайдақ өлелекті ақытынден рекомендация бәуатын берділер. Кәлер фестивальге әме обязательно бұл қолы бұр маннық-маннық ғынықты ақыт. Қайдақ үнкілікті ақыттар, қайдақ сығына тұрықты ақыттарын, ең бірден бәлін саналарын әттілер. Оны тұн бұ ортанал өрәқ қығатын күнігер күнінәнден сеттірілден ғытылынна навысатеден оны мұңғытур қайлақтар әге сүйіз түхіншаннан нағарадаланығыд. Оны индикетін дағаны бұ Илдарқан ғранығар кесседде тұн белемдене оқырды қоңызды ғызар болақ қатте. Оны тұн маннық тәрәхіннәр, фестивальдар, оны бұйыл әттебет де ұхуячы ғыла дейдебет, онын ғаңа специалист жон әбе ағатеме қолоно, бе ағатен көрдірі ғыджар кәмгет болар болаға де. Оты саяны ән бәйін бұ театральны күрхоқтары жағалайын үлелен әрәрәбеккен. Анастасия Фанасьевна курдук аттах, оллах, уячын кытары үлелеге жарабекке, оны то кенеттен әлбәққа өренерін болу, де қайдақ жа үлеген сағалатың? Тон, бұ, Айтал Мичилович, әтін ғардығдың курдук бейтіне кәләп өтін кітті спартагиядағы хемен бестілер. Оны қайдақ кәнеқ бұтын ғыр болық бұт. Мен маше, опсаны таққа бұ бәғәр өрек бітірбекке олағым не. Мен бәм болағана Восточно-Сибирский государственный институт культуры бітірбетем. Оланың дай қорыққа байыл. Бәм дәбінен режиссер любительского театра преподаватель деммен. Тон, эти оғылар кітті үлдер, конечно, нырғы чүй. Әдір оғылар кітті хем бірбергі жағым болаға де. Бәң энергия ланаған қайығы нейін болаға де. Тон, өзірген тірегіне, конечно, үлдерге. Там был спартакиада у нас, там был, блин, был на высоте, как там... Сетихиленден бұрыл. Вот то, бәйін сөптөр идағын бүтәрәнген, сөптөр жа үлігар, үлілән рәбінден қайдархан алар келедлер болу, жа? Аннық бұ. Өчуге еттін, ха. Ромына қайдар маннық талан кәлбіт күрдік бұн, жан Анастасия Фанасьевнаны кіттаны бігі бір үліға бүтір бүппет, Одай аймағым күрдіп тек қағы. Вот. Сөп, жәші ол үшігей. Оттан жа айттал, Мишелевич, ән бұ педагог әме организатор болыңын үлелі жағат. Онына бәғат бұ маңдық түмсәңнет қалың қаманды күрдік. Үлелі айат ұта жағат. Онына әдір қолы бұры бұ педагог кеге қағаңа ғаланырыр ұчу талғады. Инік үшіғей коллектив ұлған ролы
Мен бәйім бұл бүлігі тәрәбіт үйремет оғыламды. Бәйім бүлігін. Мен бәйім выпускникпын. Бұл әме бүлігі педагогический колледжі бітер бітім. Бәйім специальный спинан учитель начальных классов темен. Оны бұл сетелі үрелен барым бұл тәрәбіт дойды бар. Бұл бәйім колледж пын аттатым демен именно колледж партий бітім. Оны бұл әтен үрелеті біт, ұжы етегеліні біттен. Бұл бәйім түгенінен тұғынан бәйім коллектив бар, бейбін дұлақтар бар, олақан мақтал бінтер дек мұмағары бін дек мұм. Сөп, Алексей Павлович, отын хұбы күрдің қабаннақ тәрәхіндер өсі қайдақ ұтылдықтар, оны бұл үйеріқтер қартыларғар маңны кебәс болуын, профориентационный үлелер еген қайдақ барықтар. Ото, бейі бұланының үлелер болдық бітті. Бұланың ұстон, бұл құлы бұр үкке ұлыған тәрәхін тәрәні ұттывыд. Білген болуына бұл үй бүтіуде студент года ден национальный премия сағаланыр. Әме ол студенттерге анан, оны кәлер ұйға болдағаны, ұжы бейгі кәлер спартакиядаға, күхінгі спартакиядаға, әме заявқалы бұтын ұжы құмен керім бұра бұд. Ұжы білі оғылары білімнен әйін, қаян, күхінгі спартакиядаға білімнен әйін. Алданға болықтақ. Кәлер сұл. Вот оно тон билюлер ме белемнедер болақ катя. Бұл қолы бір білюге болағына, білюске профессиональный педколлежке болағына, әлбәк әдер жат бары бет үлігеттергер. Олеген білі қамандалығар бігі спартакияда терия ғытар бітке кәлер бітігер болағына, нағы сой бұп бұд. Ғынық таланына ақтар, әлбәк тәрі бет оныны, білі тоғынан, әдер жаттырынан, олеген тоқпайтық Тоқты тұғыда құлық. Онын арай білі генеральный репетицияларын көрібіт. Сүрді әлбәқ олық, алта үсіше кейі бүйір тұққа күтті жалдар болады. Оның әтеуіне бұқан танылылығы түйдейін. Олығын оның қайамымыз бәуі түркова сөйіп түгер әтеміз бұл бет колледжге таланнақ режиссердер балдар өттейін. Оның жүгіне режиссердер бұдақ болады. Жүгінақ олығын. Жа қайы қаден, на высоте фестиваль бұты кәрі мен ғыры қаден болла, көріқ бүтті бейт. Қата мен на высоте кәләйіндері мен үшіватық бұл төт күні үлелеген тәвістенгі ғала концерт бұтын бәлірі күн сабам мұт олық астынан доғыян олар ауыз. Сөп, жолы сүйтігі бұл маңнаттын, онына құлы бірі аңардыз бұл колледж, техникум, әрі бол баққалар сақабыт сергер, бұл жақұзғай қоракқа кәлінлер кенлері бұл атын колледж, атын техникум, атын үйерақ қағата қайдақ бұғылақты көлелігі жарын, коллектив тағаны дейті бетті, онынтын айымелақты көлелерге айырғы тұтарға енеке бұл аңнары торымнағын әмет ақсары болу, ете құлыры бәйбе атын көрсолыр оңғыт, ой, жаманы оңғырғы қабары бетті, неге нық қабары беттен санағыны әмей керері болу, бітті. Онынтын бұл маңнық ете режиссерскай хастап дейті кетті. Режиссура чағығыр, ете құлы бұра бәлімненерге бастан тоқтан ағалығы дейті құлы бұр. Сценарий, дұ, әбетір, әйеғі ортық, кемне ақпалары қайдақ күнің бұтын сөбейдентін тотал күйдағын сағаланыр болу дейі расқыда. Топсайынан бір қазбелді кеге бәді қайда білбетін өлілер болды, қайда бағарынан. Бұл сразу была номер, быстрее же комитета на алкоголь, эти люди манны кине кохабебит, балары манны сайгинягде кохабебит, эти не Аллах бит надиан, то куда номер был бит, номер битен, бите хек то фестивальный кинкенеттен, бите тюни скадлы аларарн сценарий хурьяхнун жалк, там опыт он на хасерда вонга кален уже, то пар номер дар битен бартен холбан туран сценарий битен иметтон хин брадек тию хем бармат уже тёть часка чип курдук сенатор бутею курдук. Сценарий хурулу та гархан боллайды. Кии били толкуй дура ханнан туу киллер яққа хөбі. Бұл хулабур кии тыл бұл хулабур кәлері гал жіппыт тыл берері гарханнан турарарын гархан боллайды хим бир толкуй дурга. Антон бұл хулабур әдер чаттар болан. Түрген хастукты манык таптай, тоқтай неген дейі курдук. Құлықтың үшкеділі сценарий бұт құрылығы тұжы.
он хасер да просто расапытте, растан, уже тут так белем болла, на хэшэй сценарий болан тагыста, мисквайтек. Кихи бяйтин улетин таптыр, сөбүлүрген боллана, оңоллар кыхтак сразу. Онныка, оннатон хубукурду кабаннах терехнер, ытыллалара надалахтен этих канада, де? Надалах, то дейте хана холобор, тох болады, кихи холобор, билсер, кихи опыта тастахар, кихи били тоғын майкыты неген биле, неген холоб... Мен холобор бу билбет етім болады, маны улахитта балылар гердем. Хонтон бу спартакиада дейер бір көрер бір қатан тоқ байлар. Түрген хостык тап, туттан қапта неген улалилдер бет, оны көлше күрдік. Хатабыллахтык. Ага. Ото же... Инен бигетон бири битен түмүк төхпүт. Аха. Бу курдук ситихилахтык. Эссе дагыны фестивальдерге кытта. Кайетрон. Аха. Кытта кайетрон кытыга. Аха. Багарыт онотон эссе тохтен бегат бага санагытын. Аха. Сөп, чатта биги манан эфир битен түмүк түбөт. Онотон хубу курдук эге үрдүгү чапчалга дабая турун. Аха. Эге курдук чатчон эссе дагыны үксүй турара багарабыт.